God, He made me a street preacher. You can go everywhere. ஆண்டவருக்கு நான் நன்றி செலுத்துகின்றேன். ஏனென்றால் தெருவெல்லாம் பிரசங்கிக்கக்கூடிய ஒரு போதகராக என்னை மாற்றி விட்டார்கள். That's why you will find me less in the church preaching. I'll be preaching outside more. என்னை அதிகமாக ஆலயத்தில் பார்க்க முடியாது, வெளியிலே தான் நான் போதித்துக் கொண்டே இருப்பேன். And the good news is, whether you preach at the railway station, on the street or anywhere, Jesus is with you and Jesus will surely perform miracles. In the church, outside the church, all around the place, Jesus will perform miracles because He is in you. நீங்கள் எங்கு சென்றாலும் சரி, தெருவில் சென்றாலும் சரி, ரயில்வே ஸ்டேஷனில் சென்றாலும் சரி, ஆலயத்திற்கு உள்ளே என்றாலும் சரி, வெளியே என்றாலும் சரி, ஆண்டவர் இயேசு உங்களோடு இருக்கும்போது, நீங்கள் போதிக்கும் போது அங்க அற்புதங்கள் நடந்தே தீரும். Now, is it your birthright to speak in tongues now? அந்நிய மொழியில் பேசுவது உங்களது பிறப்புரிமையா? Did Jesus say all those who believe in Him shall speak in tongues? ஆண்டவர் இயேசுவில் நம்பிக்கை வைப்பவர்கள் அனைவரும் இந்த புதிய மொழியில் பேசுவார்கள் என்று ஆண்டவர் இயேசு கூறி இருக்கின்றாரா? ஆமா, ஆமா, ஆமா. Say that it is my birthright. இது என்னுடைய பிறப்புரிமை. It is my birthright. என்னுடைய பிறப்புரிமை. To speak in tongues. அந்நிய மொழியில் பேசுவது என் பிறப்புரிமை. புதிய மொழியில் பேசுவது என் பிறப்புரிமை. Last verse and then we go into prayer. When Paul had laid his hands upon them, the Holy Ghost came on them and they spoke with tongues and prophesied. பவுல் அவர்கள் மேல் கரங்களை நீட்டிய போது அவர்கள் மேல் ஆவியானவர் இறங்கி வந்தார். அப்போது அவர்கள் புதிய மொழிகளை பேசினார்கள், அவர்கள் இறைவாக்கு உரைத்தார்கள். Praise the Lord. Praise the Lord. When did the Holy Ghost come? எப்போது ஆவியானவர் வருகின்றார்? Paul laid hands. கரங்களை நீட்டி ஜெபித்த போது. Who spoke in tongues? யார் புதிய மொழிகளில் பேசினார்கள்? They spoke in tongues. அவர்கள் பேசினார்கள். Holy Spirit did not speak in tongues. The disciples spoke in tongues. ஆண்டவருடைய சீடர்கள் பேசினார்கள், ஆவியானவர் பேசவில்லை. And all the men spoke in tongues. எல்லா மனிதர்களும் இந்த புதிய மொழியில் பேசினார்கள். So do you believe that when I will pray by faith, the Holy Spirit will come upon you and you'll speak in tongues? நான் கரங்களை உயர்த்தி ஜெபிக்கும் போது நீங்கள் அந்த வல்லமையை, புதிய மொழி பேசக்கூடிய அந்த வல்லமையை பெற்றுக்கொள்வோம் என்று நீங்கள் விசுவசிக்கின்றீர்களா? So first thing, you must believe that you already got the tongues. முதலில் நீங்கள் விசுவசிக்க வேண்டும், உங்களுக்குள் ஏற்கனவே பேசக்கூடிய ஆவி, புதிய மொழி பேசக்கூடிய அந்த வரம் உங்களிடத்தில் இருக்கின்றது என்று நீங்கள் விசுவசிக்க வேண்டும். Anybody who is thinking that they will get will not get. யாராவது எனக்கு கிடைக்கும் என்று எண்ணிக்கொண்டிருந்தால் கிடைக்காது. But anybody who is saying I already got it will already speak in tongues. யாராவது எனக்குள் இருக்கின்றது, நான் பேசுவேன் என்று நினைத்தால் பேசுவீர்கள். You must agree with God's word. நீங்கள் ஆண்டவருடைய இறைவார்த்தையோடு நீங்கள் ஒத்துக்கொள்ள வேண்டும், ஒத்து உழைக்க வேண்டும். God's word says He has already given you. ஆண்டவருடைய வார்த்தை சொல்கின்றது, ஏற்கனவே நான் உங்களுக்கு இந்த கொடையை கொடுத்து விட்டேன் என்று. Your belief should be I already have. உங்களுடைய நம்பிக்கை எவ்வாறு இருக்க வேண்டும் என்றால், நானும் அதை ஏற்கனவே பெற்று விட்டேன் என்று. Please stand. Only the lady in yellow. Now here is going to be two demonstration. இப்போது இங்கு இரண்டு செய்முறை பயிற்சிகள் நடக்க போகிறது. One person whom I am going to lay my hand. ஒருவர் மேல் நான் என் கரங்களை வைக்க போகின்றேன். Second person I am not going to come and lay hands. இரண்டாவது ஆள் மேல் நான் கரங்களை வைக்க போவதில்லை. But I am going to stretch my hand. ஆனால் நான் என்னுடைய கரங்களை அவர்களை நோக்கி நீட்ட போகிறேன். The same Holy Spirit who is coming upon her will come upon her. இந்த சகோதரி மேல் வரக்கூடிய ஆவியானவர் அவர்கள் மேலும் இப்போது வருவார். Both of them will be speaking in tongues. இரண்டு பேரும் இப்போது புதிய மொழியில் பேசுவார்கள். Only one request from both of you. உங்கள் இருவரிடம் ஒரே ஒரு வேண்டுகோள். You must open your mouth and start speaking by faith. உங்கள் வாயை திறந்து விசுவாசத்தில் நீங்கள் பேச வேண்டும்.
You keep your mouth shut, you get nothing. நீங்கள் வாயை அடைத்துக் கொண்டிருந்தால் அங்கு எதுவும் நடக்காது. So by faith you got to keep on saying hallelujah, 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 hallelujah. விசுவாசத்தில் நீங்கள் ஹalleluya ஹalleluya என்று தொடர்ந்து சொல்லிக் கொண்டிருக்க வேண்டும். When you are saying hallelujah, please do not use your mind. நீங்கள் ஹalleluya என்று சொல்லும்போது உங்களுடைய மூளையை நீங்கள் பயன்படுத்த கூடாது. Because you are not supposed to understand what you are speaking. நீங்கள் என்ன பேசுகின்றீர்கள் என்று உங்களுக்கு புரிய வேண்டாம். If any words that you are understanding what you are speaking, it's not a tongue. ஏதாவது ஒரு வார்த்தை உங்களுக்கு தெரிந்து நீங்கள் விவரம் தெரிந்து சொன்னீர்கள் என்றால் அதற்கு பெயர் டங்ஸ் அல்ல. When you speak words which you do not understand, it's a tongue. நீங்கள் பேசக்கூடிய வார்த்தை உங்களுக்கு புரியாத மொழியாக இருந்தால் அதற்கு பெயர் தான் டங்ஸ். You will watch this lady now. இப்போது நீங்கள் இந்த சகோதரியை நீங்கள் பாருங்கள். She'll have no control over her tongue. இவர்களுக்கு இவருடைய நாக்கிலே எந்த விதமான கட்டுப்பாடும் இருக்காது. She will be speaking anything. அவர்கள் எதுவும் பேசுவார்கள். And everything. எல்லாம் பேசுவார்கள். That she doesn't understand. அவர்களுக்கு புரியாத மொழியில் பேசுவார்கள். Because the Spirit of God is going to take over. ஆண்டவருடைய ஆவியானவர் இவர்களை இப்போது அவர்கள் கட்டுப்பாட்டுக்குள் கொண்டு வரப் போகிறார். Oh Father, I thank you and praise you. ஆண்டவரே, நான் உமக்கு நன்றி செலுத்துகிறேன், உம்மை போற்றுகின்றேன். I believe your word. நான் உம்முடைய வார்த்தையை விசுவசிக்கின்றேன். I have preached your word. நான் உம்முடைய வார்த்தையை போதித்திருக்கிறேன். Spirit of God, you are working with us. ஆண்டவருடைய ஆவியானவரே, நீர் எங்களோடு உழைக்கின்றீர். Lord, just as Paul laid hands on the disciple, ஆண்டவரே, எவ்வாறு பரிசுத்த பவுல் அவருடைய கரங்களை மனிதர்கள் மேல் வைத்தாரோ, in the same way, Lord, அதே போல் ஆண்டவரே, close your eyes, keep saying hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh Lord, in the same way I lay my hand on this sister and your Spirit has come upon her, Lord. Your Spirit has come upon her, Lord. Hallelujah, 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 Close your eyes and speak. Come on. Hallelujah, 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 come on, come on, come on. The power of God is flowing. Come on. Open your mouth and speak loudly. Come on, everybody.
Come on, start. Keep speaking. Keep speaking. Everybody keep speaking. Tongues of fire. Open your mouth and speak. Hallelujah. Come on, open your mouth. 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 What's that? What's that? Look at her lips. Look at the lips. Come on, come on. Come on, come on, come on. Oh, Rabba Kadarika Shamana Kadaraka Basidara Kalaka Bashidala. E Karabasidara Kalaka Shidara Basidara Labalikade. Oh, Rabba Kadarika Sadama Sidara Kalaka Shabana Kade. E Labaka Sidara Kalaka Shidara Barakadala. Your tongues are on fire. Your tongues are on fire. உங்கள் நாவுகள் எல்லாம் இப்போது அக்கினியினால் நிரம்புகின்றது. The fire of God is on you. ஆண்டவருடைய அக்கினியானது இப்போது The fire of God is on you. ஆண்டவருடைய வல்லமை உங்கள் மேல் Come on, open your mouth. ஆண்டவருடைய வல்லமை. Come on, open your mouth. Ola bakadere kadere kabasidere kalere kadere kabalere kale. Hila la bale kadere bashidere kalere kishidere le. Abere kadere kadere bale kadere kabasidere kale. Ola baka halere ka halere pare kudere pare shidere la. Hila bare rugoda bahalere ude bale bale re bale. Hila bakadere kabasidere le bale re le bale le le le. Come on, open your mouth and speak. Open your mouth and speak. Tongues of fire. Tongues of fire. Ola barakadere kabasidere le bale le bale le le le. Hila karakadere basidere kalere kishidere le. Halere kadere kashibere le bale le bale le bale le kadere. Hina kama halere kadere kabasidere le bale le. Hara kadabasidere namasidere le bale shidere kalere kabashidere le. Sabare kadere namasidere le bale kadere namasidere le kadere kabashidere le bale. Haba kadere namasidere namare le kadere bale le kadere kabashidere le la. Come on, open your mouth. Come on, speak. Hallelujah, hallelujah. Tongues of fire. ஆண்டவருடைய ஆவியானவர் அக்கினியாக இறங்குகின்றார். Tongues of fire. ஆண்டவருடைய ஆவியானவர் அக்கினியாக Tongues of fire. Hallelujah. Tongues of fire. Tongues of fire. Tongues of fire. Just like the day of Pentecost. Hallelujah, hallelujah. Tongues of fire. Hallelujah. Just like the day of Pentecost. Hallelujah, hallelujah. Tongues of fire. Come on, open your mouth. God is laying His hands on you. Hallelujah. அபிஷேகம் அக்கினி இறங்குகின்றது. வாயை திறந்து துதியுங்கள். ஹalleluya. வாயை திறங்கள். அக்கினி ஃபயர் அக்கினி இறங்குகின்றது. Tongues of fire. Tongues of fire அக்கினி இறங்குகின்றது. Tongues of fire. அக்கினி இறங்குகின்றது. ஓ பக்கதர கோர பாஹோல பக்கதர கோல பக்கதர கோதர கோல பக்கதர கோ ஹூல கபோ ஹோல கோ ஹோல பக்கதர பலோ லோகப ஹோல பல லோகப பக்கதர லோ ஷலலல கரபா ஹூல கபர பல கதர கோதர கோல லோ ஹூர கபதர கோதர பர கோதர கப ஹோல கோ Tongues of fire. அக்கினி இறங்குகின்றது. அக்கினி இறங்குகின்றது. அக்கினி இறங்குகின்றது. அக்கினி இறங்குகின்றது. Receive the fire. இப்போது பெற்றுக்கொள்ளுங்கள். Receive the fire. பெற்றுக்கொள்ளுங்கள்.
Receive the fire. ஆவியின் அக்கினை பெற்றுக்கொள்ளுங்கள். There is fire. ஆவியின் அக்கினை பெற்றுக்கொள்ளுங்கள். There is fire. ஆவியின் அக்கினை There is பெற்றுக்கொள்ளுங்கள். fire. அக்கினை Oh, Rabba Kadere Kodere Kabara Kodere Belele Kadere Lebele Lele. Oh, Lebele Kadere Lele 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 அக்கினி இறங்குகின்றது. ஹalleluya. Holy Spirit, come with your fire. ஆண்டவருடைய ஆவியானவரே இறங்கி வாரும். There is fire on you. இறங்கி வாரும். There is fire on you. அக்கினியானவரே இறங்கி வாரும். Come on, speak in tongues. ஆண்டவருடைய ஆவியானவர் இறங்கி Come on, வாரும். speak in tongues. எல்லாரும் அந்நிய Come on, மொழியில speak in பேசுங்கள். tongues. வாயை Oh, Rabba திறந்து Kadere Kodere பேசுங்கள். வாயை Kodere Kadere திறந்து. Kololo Wolo. Hallelujah. Ukara Bahara Kodere Bahara Ko. Shabara Kodere Kaba Haleri Kodere Kodo. Shamare Kedere Kaba Haleri Ku. Shikala Bahola Bahila Leidilela. Siba Kaderi Kanama Holeri Kaba Haleri. He Kara Bahaleri Kudu Bahili. Shama Kaderi Kamala Kama Hadena Masere. Okaba Hilara Kudu Rakashidara. Shibalare Kedere Bahaleri Daba Huluru Kaba Hule. Shakarala Bahaleri Daba Hadarele. He Kalala Bahaleri. You are speaking in tongues. You are speaking in tongues. நீங்கள் இப்போது மொழியில பேசுகின்றீர்கள். புதிய You are மொழியில் speaking in பேசுகிறீர்கள். tongues. புதிய மொழியில பேசுகின்றீர்கள். You are speaking in tongues. இப்போது புதிய மொழியில் பேசுகின்றீர்கள். You are speaking in tongues. நீங்கள் இப்போது புதிய மொழியில பேசுகிறீர்கள். Come on, lift your voices. உங்களுடைய குரலை எழுப்புங்கள். Come on, lift your voices. உங்களுடைய குரலை எழுப்புங்கள். You are speaking in tongues. இப்போது நீங்கள் ஆவியின் புதிய மொழியில Don't stop. பேசுகிறீர்கள். The Spirit of God is interceding on your behalf. இப்போது நீங்கள் உங்கள் குரலை எழுப்பி துதியுங்கள். The Spirit of God is interceding for you. ஆண்டவருடைய ஆவியானவர் உங்களோடு இருக்கின்றார். The Spirit of God is interceding for you. ஆண்டவருடைய ஆவியானவர் உங்களுக்காக
நிறுத்தாதீங்க, கண்களை மூடி ஜெபிங்க, கண்களை மூடி ஜெபிங்க. தொடர்ந்து தொடர்ந்து கண்களை மூடி. Close your eyes. கண்களை மூடி, எல்லாரும் கண்களை மூடி. Come on, pray in tongues. Come on, pray in tongues. Ola barakadere kabasidere kalere kabasidere lele kadela. Ola barakadere kalele lele sidere lele kabasidere kalabalere kadena masidere lele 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 masidere la. Amare kadena masidere lele kade kele ba holoro kade. Ola barakadere koshidere lele kadere lele. Amare kadere khode basidere kalere. Come on, pray in tongues. People of God, pray in tongues. The Lord has given you this gift. Exercise this gift. Come on, keep praying in tongues. தொடர்ந்து கண்களை மூடி, எல்லோரும் தொடர்ந்து கண்களை மூடி புதிய மொழிகளிலே நீங்கள் தொடர்ந்து பேசுங்கள். The Spirit of God is interceding on your ஆண்டவருடைய ஆவியானவர் பரிந்து பேசிக் கொண்டிருக்கின்றார். கண்களை மூடி தொடர்ந்து ஜெபியுங்கள். The Spirit of God is praying for your family. ஆண்டவருடைய ஆவியானவர் பரிந்து பேசி ஜெபித்துக் கொண்டிருக்கின்றார். The Spirit of God is praying for your family. ஆண்டவருடைய ஆவியானவர் அசைவாடி கொண்டிருக்கின்றார், பரிந்து பேசி ஜெபிக்கின்றார். He is praying for your family. ஹalleluya. Every member of your family, your papa, your mama, your brother, your sister, your husband, your children. குடும்பத்திற்காக நீங்கள் இப்போது தொடர்ந்து ஜெபியுங்கள். Come on, come on, come on. கண்களை மூடி தொடர்ந்து ஜெபியுங்கள், கண்களை மூடி. Father, I thank you. Oh Father, I thank you that you have blessed everyone with the gift of tongues, O Lord. Oh Spirit of God, pray for all their loved ones. Don't stop, don't stop. நிறுத்தாமல் ஜெபியுங்கள். Please do not stop. நிறுத்தாமல் ஜெபியுங்கள், நிறுத்தாமல் ஜெபியுங்கள், கண்களை மூடி ஜெபியுங்கள். Please do not stop. நிறுத்தாமல் ஜெபியுங்கள், கண்களை மூடி ஜெபியுங்கள். Please do not stop. நிறுத்தாமல் ஜெபியுங்கள். There is power being released out of your heart. இப்போது உங்கள் இருதயங்களில் இருந்து வல்லமை வெளிப்படும். கண்களை மூடி New ஜெபியுங்கள். charisms. தொடர்ந்து ஜெபியுங்கள். New gifts and new charisms. இப்போது புதிய கொடைகள் உங்களுக்கு கிடைக்கும். Oh labakadar kadaba shidare lele kadare. Oh labakadar kadare kadare balare kadare. Get that boy, he's walking now. Come on, go. The one in red. Your son is walking. Hey doctor, bring the child here and leave him. He'll go to his parents. He will go to his mommy. Yeah, go to the mommy. Leave him, leave him, leave him.
the month of December, walking and running. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Hallelujah.